Чифтелер шахарда 10 000-ден артыкъ адам джашайды. Мында къарачайлыладан сора да башха миллетле да кёбдюле. Чифтелерде таулуланы къарачай-малкъар культура аралары барды. Турцияда аллай аралагъа дернекле дейдиле. Къарачайда джашагъан къарачайлыланы барысына да тансыкъ салам этеме. Сиз да былайгъа келиб, къыйналыб, неме этгенсиз. Сизге да сау болугъуз. Биз былайда Чифтеле деген джерде тёгерек къарачай элледен джыйылыб келгенле, кеси кесибизге тюркге къошулмайыкъ деб, джамагъатыбызны бир джерге джыяргъа дыгалас этиб, биз дернек къургъанбыз. Биз дернек дейбиз, къарачайча не зат болур эсе да. Муну былайда бир къадар адам джашайды да, джангыз бирисини бир кёбю джокъду, джамагъат оларакъ. Амма къарачайлыланы 300 метрекаре, метрекаре дегенимди ангыларыкъ билмейме да. Къапалы джерибиз барды. Аш, суу, хер не зат ичинде, къыш джылытыргъа калорифери да, не затны да тындыргъанбыз. Окъугъан сабийлеге да, университетде окъугъан сабийлеге да джардым этерге кюрешебиз мадарыбызгъа кёре. Кеси адетлерибизни да тас этмейик деб, аны юсюнде дыгаласыбыз барды. Не да болса, къалгъанла ла мектебге баралла, къалгъанла ла ишге баралла. Къалгъанла деб, тюрклюле ла. Тюрклюле, бу, былайда аширет дейик артыкъ. Алагъа къошмазгъа кюрешебиз, я не этсек да къошулмай амал джокъду. Ишлегеннге иш да бар, аш да барды. Дунияны хер джерине да барыб келген, ишлеген да бар. Къарачайда да бар. Былайдан кетиб ишлегенле, Америкада да бар, Алманияда да бар. Аджиланы юйюрлерине къонакъда болгъаныкъда, ары джыйылгъанла бизге кёб хапардан сора да зикирле, алгъышла да айтхан эдиле. Бу келген келин бу юйге къалай хайырлы, къалай огъурлу аякъ бла келген эди дер кибик, Джанаб Аллах этсин. Амин. Онг айлансын, онг джюрюсюн, сюйгенлерин сюер кибик, сюймегенлерин къап-къара кюер кибик этсин. Амин. Дайма келин келсин, джаулукъ берсин. Джанаб Аллах джеми-джюмлебизге саулукъ берсин. Амин. Бек битсинле сабанла, ашамасынла къабанла, джашамасынла аманла. Амин. Кюн тиеди мийиклеге, башлагъа, Аллах саулукъ берсин тойда айланнган къызла бла джашлагъа. Амин. Кюн батады ёргелеге, мийиклеге, Аллах саулукъ берсин бири-биринден игилеге. Бизни Чифтелерде бу сиз бу сагъатда кёрген огъурлу адамларыбыздан сора да башха аламат къартларыбыз бла танышдыргъан эдиле. Аладан бирлери Болурланы Адил бла аны юй бийчеси Байчораланы Захиратды. Турцияда алимлерибиз Къочхарланы Текин эм Адилхан Адил оглу бла биз Адилден кёб халкъ джырларыбызны джазгъан эдик. Аланы асламысын ол къарт атасындан эмда атасындан юйреннгенди. Ма аны ючюн ала бизге артыкъ да багъалыдыла. Адил айтхан «Домалайны джыры», «Къанамат», «Гапалау», «Солтан Хаджини джыры», «Япон урушха баргъанла», «Айджаякъ», «Маджир» эм башха эски джырларыбызны сёзлери, макъамлары кёбюсюнде тюрленмейин, бизни ата-бабаларыбыз джырлагъанча сакъланнгандыла. Мен 60 джылыма дери, бюгюн 76 джылымдама да, 60 джылыма дери мен билдигим Килисада джашайма. Алайда туууб, хич бир да кетмегенлейиме, яни чифтчилик бла, малчылыкъ бла кюрешиб турама. 98-ден сора, таби, джашла Америкагъа кетдиле филан да, аланы истеклери бла гёчмен оларакъ да Америкагъа кетгенли 10 джыл болады иште. 16 джыл болду мен элимден айырылгъанлы. Бу 10 джылдан бери да Америкадан бу бешинчи келиуюмдю, алтынчы келиуюм. Бир да хаджиге барды алай. Аны санасам, алты бола болурма дейме, не эсе, анда 2 джылдан бир джыл къалсакъ да, бери арты-артха келген болду. Беш-алты кере келдим. Мен Байчоралы атам саналлыкъма, ана къарнашларым Текеле, дайыларым, ала дайыларым, Зумукълары дегенле ана къарнашларым. Анамы дайылары болгъанла. Атангы аты къалайды? Атамы аты Ахматды. Хаджай улу Ахмат дегенле атама. Сен къач джашындаса бусагъатда? Да мен да 75, 75 сагъатда. Мени 10 къарнашым бар эди. Юч да эгечим бар эди. Эй, машаллах. Ёлелле юч къарнаш бла бир мен къалгъанма. Аллах рахмет эйлесин. Амин. Аллах эски узун ёмюрле берсин. Амин. Ёлгенлеге да Аллах рахмет эйлесин. Амин. Тынгылачыгъыз да, сиз да тынгылагъыз, къара джашны джырын джырласам. Айып этмечигиз, ойла, джамагъат, мени джырлай кетип джыласа. Заваллы къара джаш алай умут этип, Азрет ёлмегенди, сауду деп. Ай, ой, джандетлере, сизге бош болсун, анда бютеу кърал джауду деп. Анабыз деп а джылама, къара джаш, анабыз эртде ёлгенди. Бирибиз госпиталда, бирибиз тюрмеде, бизге не къыйынлыкъ келгенди. Санга ол къыйынлыкъ келген заманда булутла джылап джауалла. Кесинг айланыучу ол бийик таула джылап бир-бирине ауалла. Кёп да мекямла болду, къара джаш, нарат терекле мийикле. Акъгъан къанынга да джыйылып джылайла, кесинг ётюрюучю кийикле. Кёп а мекямла болду, къара джаш, норх башында нарат терекле. Акъгъан къанынга да зыярат этелле, кёкден энип сыйлы мёлекле. Заваллы къара джаш салам айтды.